Rju kan, atan nniɣ-ak-s, anwa akka, a winnat, d acu txeddmeḍ akka s uzembil-ik dagi? Yekcem direct ar les studios, d tamedyazt war tilas tagi, d tamedyazt war tilas, anida akka s uzembil-ik, s uḍellaɛ-ik, s uqecwan-ik. Ya Ṭaher, Ṭariq amɣar azemni, d acu i yebɣa akka wagi tura? Aḥlil a Rebbi, ad as-xeṣreɣ akk tamedyazt war tilas. Ansa, rju, ansa, d acu k-yuɣen? Aql-aɣ tagi d BRTV, d tamedyazt war tilas, BRTV, Berbère Radio Télévision, ma d agla tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ, ɛeddi-d, mais kečči direct, telliḍ-d tawwurt s ucekkaṛ-ik, tkecmeḍ ar 16. Nekkini-as ad d-tekkreḍ ad iyi-d-tɛawneḍ. Ah, ad k-id-ɛiwneɣ? Eh, iyi-d-tɛawneḍ, eh. Isem-ik, ansi d-tekkiḍ? Ansi d-tekkiḍ, d acu-k? Azul a Dda Muḥend, azul i yimsefliden, i tazwara, mbeɛd ad nemmeslay. Ah, jmaɛ liman akka ɛeqleɣ. Ah, tɛeqleḍ. Ah, ruḥ ad nemsalam, ruḥ. Ruḥ ad nemsalam. Ḥucc-ik, ruḥ ad tɛeqleḍ-iyi. Ay, ay. Alors, ur d-qqareɣ ara isem-ik, ah? Qqar ara isem-iw. Bon, qqim dinna, ihi, win asawaḍ-ik, sali-d asawen cwiṭ akken i k-d-tesla. Qerreb ar usawaḍ. Ansi d-tekkiḍ? Ɛekkaḍ ansi d-truḥeḍ. Ansi d-truḥeḍ? Bɣiḍ ad teḥsuḍ ansi d-kkiɣ? Bɣiɣ ad ḥsuɣ ansi d-kkiɣ. Ansi d-kkiɣ. Ur ẓriɣ ara, d yiwet n tmɛayt, ur ẓriɣ ara ma d tamɛayt neɣ d tamacahut neɣ. Ur cfiɣ ara d acu-t wass-nni. Ṣubbeɣ ar Ɛennaba, dewwareɣ, tezziɣ, dewwareɣ. Mlaleɣ-d Kamal Ḥasina. Yenna-yi abrid ad k-tessekleɣ qbel ar Ɛin Wessara. Ma d Mumuḥ ur t-ssineɣ, ssneɣ Yusef d Samiya. Nekk zriɣ abrid-iw yenneḍ, aṭas i d iyi-ttɛassan. Yerna tusa-d mẓelmeḍ, mačči d abrid i yi-rǧan. Ay ul-iw, amek ad txedmeḍ, newḥel gar sin iberdan. Meɛna ḥṣiɣ ad iyi-ssurfen, mi ssnen abrid ara awiɣ. D Malika i d-yessawlen, tenna ɣur Saɛid ad aliɣ, yak yesmeččan d ulawen, d Lḥaǧ Buɛlam ara d-waliɣ. Ɣas yid-wen yelha uqeṣṣer, amecwar yegguni-yi. Anaw abrid n Leqṣer, timezrit ad tt-id-nwali, ad nezzi Sidi Ɛic Iɣẓer, ar Sedduq, ahat ad nali. I d-mazal ara neddu, ɣas aṭas i d-nelḥa. Lmektub a ɣ-ittraǧu, s uksum n tmecreḍt yelha, i d-iwi Smaɛil Weqbu, seksu d-teftel Milisa. Ɣur-wen i d-ɛeṣbeɣ tikli. Ɣur-wen i d-ɛeṣbeɣ tikli, ɣas ma d tirga i ttarguɣ. Kečč a Mḥend Uǧeɛlelli, mi sliɣ i usefru-k ttruɣ, win i d-tewwiḍ f tlelli, tilelli-nni ɣef i cennuɣ. I kečč, a Ǧamal At Qasi, mel-iyi ansi d-tessineḍ, ma d ayen d-iǧǧa Yusef Uqasi neɣ ala ayen i tettidireḍ? A Ɛmer Cilla, steqsi, yak kečč ar ɣur-s tqerbeḍ. A Farid, ales-as-d i usefru-nni, win i d-tewwiḍ f Ɛmiruc. Am win d-iwwi Buɛlam Messusi neɣ Mezyan Ḥamaduc. Wissen d acu ara d-tettheggi tsekkurt n Dalila Ɛmaruc. Cwiṭ yebded Ǧamal Ḥemri d Malek Ḥudid yeddukkel. Iḍfer-iten-id Ɛli Ṭalbi, iteddu-d kan s leɛqel. Sliɣ i Ǧamal-igi yenna-k a Kamal muqel. Nezzi-d akken d agraw neqqim, yal wa d acu i ɣ-d-iwwi. Wa yessefra-d ɣef Crim, wa Faḍi amek i t-yettawi. Wayeḍ, f udabu ur nesɛi aḥkim d wayen ixdem deg l'Algérie. Abrid s Ayt Imɣur yezzi, yerna ar tqacuct n Ǧerǧer. Ɣas ma yessawen ar kulli, Ǧamila, ilaq ad tt-id-nẓer. Ma ulac, ugadeɣ ad terwi, kra wayen i xedmeɣ ad yexṣer. S usefru i yi-d-terra, tenna abrid d-tewwiḍ weḥd-s. Tudert-aɣ-d merra, baba tettuḍ isem-ines. Nniɣ-as, Dda Muḥend n Tferka, yak ad teddu ɣer ɣur-s.